Mari kita lanjutkan kembali. Setelah orange muda, campur lagi dengan kuning. Mohon maaf dengan suara di belakang saya. Karena saya di rumah, di luar sana ada banyak aktivitas dari para tetangga. Setelah kuning, tadi saya pakai kuning sedang, lanjut dengan kuning yang muda, kuning yang lebih muda, yang lebih terang ya, yang lebih terang. Ini saya maksudkan ada di sini. Ini kita buat sekalian buat lingkaran seperti matahari terbenam mungkin. Nah, sambil dicampur ke warna-warna sebelumnya. Nih, kuningnya dicampur ke warna sebelumnya ya, supaya tidak ada supaya tercampur, batasan warnanya tidak terlalu terlihat. Setelah itu kuningnya dilap lagi ya, dilap. Nanti jadi kalau dipakai sudah bersih. Terakhir untuk warna itu matahari terbenamnya putih ya. Nah, putihnya ini saya lap dulu biar bersih. Yap, saya sudah. Sekarang kita pakai mewarnai untuk pohonnya ini dulu ya. Pohonnya ini dulu saya gunakan warna, saya pakai coklat tua banget ya, tua sekali. Itu ini coba sebentar. Ini di sini saya warna di pinggir sini dulu. Hati-hati, ada batang pohonnya. Nah, set, jadi ke sini ya. Setelah itu saya campur dengan hijau yang agak tua, hijau tua. Ini hijau tua sekali. Hijau tuanya dicampur ke coklatnya tadi, dicampur ke coklat tua yang tadi ya. Oke, nah setelah itu kita pakai coklat muda. Nih, coklat mudanya dicampur ke hijau tuanya tadi. Oke, coklat mudanya. Oke, dicampur. Nah, setelah coklat mudanya tercampur, dicampur ke hijaunya ya. Nah, kemudian saya gunakan kuning lagi. Kuningnya dicampur ke coklat muda yang tadi. Nah, setelah itu saya mau kasih ya semuanya. Oke, saya mau kasih tambahan di belakang sana ada pohon, barangkali saya tambah. Ini saya pakai warna hitam. Ini yap, saya tambah ada burung terbang. Oke ya, sekarang saya mau lanjut pohon yang ini dulu. Untuk pohon yang ini saya sedikit pakai hitamnya itu hanya di bagian bawah
bagian bawah, di bagian bawah saja. Kemudian saya pakai hijau tua, ups, salah ambil. Saya isi kuning dulu. Ini kuning, tadi kan hijau tua, kuning. Saya isi kuning dulu ya, kuning. Kemudian kuning ya. Setelah kuning saya isi dengan hijau ini, ya, ini. Terus saya campur lagi dengan coklat muda. Tapi kok ini belum terlihat batas pohonnya. Oke, setelah itu saya gunakan alat seperti ini biasa di krayon ada ya. Nah, kita buat guratan-guratan atau cropping. Lihat, nah, dah. Oh my doggy. Oke, ini coba batang pohon ya. Batang pohonnya saya pakai hitam, kemudian dicampur coklat sedikit, kemudian juga coklat muda. Sorry, ini saya garis dulu untuk efek gelap. Ditusuk. Saya pakai ini lagi buat hanya untuk efek. Ini boleh. Oke, sekarang saya warna ini dulu. Sekitar ini adalah batu dan tanaman. Untuk batu saya pakai hitam sedikit. Hitamnya hanya di sini, di bagian bawah batu. Ini bawah batu. Tapi ini sebaiknya jadi tanaman ya. Di batu. Saya sekalian jadi memberi warna hitamnya itu sekalian ya. Oke, ini batu, ini mungkin daratan, sedikit daratan. Oke, ini batunya bawah ya. Sorry, ini belum. Oke, untuk batu saya selesaikan ini dulu. Ini
masih tanaman, jadi saya pakai hijau tua. Nah, oke. Wait, ini ternyata ada yang masih putih. Nah, terus lanjut ke batu, saya pakai coklat tua sedikit coklat tua. Kemudian coklat muda. Coklat muda lagi. Kemudian saya mau campur lagi dengan warna abu-abu. Warna grey. Sudah, sekarang saya mau mewarnai ini bagian belakang ini tanaman. Ini seperti biasa saya kasih hitam sedikit. Sebenarnya terlalu banyak hitam juga kurang bagus ya, tapi gambar di sore hari itu emang cenderung warna gelap. Nah, ini saya pakai hitam terus hijau tua seperti tadi. Ini hijau tua, kemudian hijau oke, saya pakai hijau ini. Hijau ini saya campur lagi hijaunya dengan coklat muda supaya tampak natural saja. Right. Saya kasih sedikit kuning, nampak atau tidak? Nah, kuningnya saya pakai titik-titik. Nah, ini juga titik-titik. Nah, ini ada oke, titik. Saya akan mewarnai yang ini dulu. Ini saya pakai warna sama ya, disamakan saja. Ini batu, ini tanaman. Yep. Masih dengan hijau tua,
hijau tua. Kalian mewarnanya pelan-pelan, ekstra sabar, tak perlu terburu-buru. Nah, ini juga sama seperti tadi. Iya, yes, ini selesai. Sebelah sini dicampur lagi sama coklat ini. Ya, terus kasih apa tadi, titik-titik kuning ya. Ini satu pohon lagi, satu atau dua pohon ya, satu pohon dulu ya, dua pohon deh. Ini sini selesaikan, ini ke sini. Campur, kemudian buat titik. Ini titik sudah. Sekarang batu tuh, 2-3 batu. Mulai sini ada batu, ini batu. Oke, sekarang batu pakai nih coklat tua setelah tadi hitam. Kemudian coklat muda, dan apa lagi, abu-abu atau grey, abu-abu ya. Oke, nah ini selesai. Kemudian saya mau kasih guratan sedikit untuk efek aja sih. Jadi beda ya. Oke. Kita lap dulu krayon biru untuk air terjunnya.